Assalamualaikum, jumpa lagi dengan saya, Miss Fafa si pembaca berita. Terima kasih yang sudah subscribe, saya doakan sehat selalu dan lancar rezekinya. Jangan lupa like, komen, dan share. Luna Maya Genap berusia 40 tahun pada 26 Agustus 2023 kemarin, namun Luna baru merayakan secara besar-besaran pada tanggal 30 Agustus 2023 kemarin di kampung halamannya Bali. Luna sengaja merayakan pada tanggal 30 Agustus, -tus, karena tepat tanggal 26 Agustus, -tus, Luna masih berada di Casablanca, Maroko untuk menghadiri undangan pernikahan. Ulang tahun Luna Maya di Bali berlangsung sangat meriah dan dihadiri oleh kekasihnya Maxim beserta keluarga dan juga banyak artis Indonesia, antara Melani Ricardo, Ayu Dewi, Ashanti, Nikita Mirzani, dan banyak artis lainnya. Semua yang datang memakai kostum yang berwarna cerah-cerah, bertajuk Luna Cela 40, Konsep yang diusung pada perayaan ini serupa dengan festival musik bergensi Coachella di Amerika yang penuh warna. Sesuai dengan konsep acara, tamu undangan datang dengan beragam busana warna-warni yang mencolok. Berbeda dengan para tamu undangan yang memakai busana warna-warni, Lun Maya dan Maxa memakai busana benuan saputi putih, keduanya tampak serasi dan tampil mesra. Cuaca yang cerah dan bulan purnama yang bersinar di malam hari menjadikan suasana pesta lebih ceria dan penuh kegembiraan. Kehadiran Maxim dan keluarga di acara ulang tahun Lunmaya Maya menggambarkan hubungan mereka yang makin dekat dan dikabarkan secepatnya menuju pernikahan. Teman-teman Lun pun turut berbahagia dan mendoakan keduanya secepatnya menuju jenjang pernikahan. Artis-artis yang datang dengan beraneka warna busana juga turut menyumbangkan lagu untuk ikut memeriahkan suasana pesta ulang tahun Lun Maya. Melani Ricardo dan Ayu Dewi yang berperan menjadi host selalu bisa membuat suasana hidup dan suka sekali menggoda pasangan Lun Maya dan Maxem yang sekarang tak malu-malu lagi memperlihatkan kemesraan mereka di muka umum. Ayu Dewi juga bertanya kepada para tamu berapa harga outfit yang mereka pakai di acara ulang tahun Lun Maya ini, dan ternyata ada yang sampai satu miliar. Dari Zimmerman, si sepatunya Sabelma. Kalungnya juga mahal ya. Ini dari Atlanta oh berapa nih? untuk saat ini loop, saat ini gelangnya juga nih gue ratusan nih mm -hmm. pokoknya untuk Hanil dulu namanya ulang tahun ke Forever Beauty and Happy 400 juta kurang uh. lebih kayaknya agak lebih kayaknya aku lagi mode taking care of my girlfriend's bag oh, so Tapi Ya, kalau aku putih-putih lah. Oh, Lurus, Luru, Alexander. tunjukinnya ya, berapa? Tunjukin ya. Bikin ini, bikin sendiri. Satu. Oke, tuh! Oke, terus. Jauh. Pasuk? Udah sama. Nike. Oke. Okay. Jordan. Jam. Aduh mahal. Iya. Jadi total berapa? Ada acara... berapa? Ah. Ah. Apapun hari ini. Ini, ini satu yang lebih. Oh. Jadi hari ini aku pakai semuanya dikasih. Ini Gentle Monster. Gentle Monster Korea. Iya Korea. Terus ini LP. Oh, ini kalau ini dari Jepang. Jepang. Ya, kan? Ini ini punya Jerome Pep. Selananya ini dikasih aja sama brand apa nih? Holuknya, holuknya ya, nggak banyak bu, nggak mungkin banyak, Bu diamond, ada dua, tiga, enam, enam, ada enam. Tiga, enam, enam, enam. ada, lu jangan Tiga, enam, enam. Tiga, enam, enam. Tiga, enam, enam. Tiga, Tiga, enam, ada Tiga, ratus juta. Oh enam, enam. Tiga, enam, fancy aja beli kemarin di LA. Ini beli online juga di LA. Ini recycle produk lokal. Jadi ini new new. Total lima puluh juta lah. temanya hari ini casual aja. Wear ini tahun sembilan puluh an Kenapa pink? Kenapa nggak warna lain? Karena ini udah hitam, udah coklat. Kalau coklat coklat hitam. Ini kan hitam, coklat. coklat. coklat, coklat. Yeah. Kalau coklat lagi sangat perut gua nyambung. Ini, Tuh, lihat keren nggak? Lihat keren nggak? Keren nggak? Keren kan? Lo buka, Gak asal ingetan kaki lu, lupa pokoknya kaki. Selamat ulang tahun ya Lun. Semoga bahagia terus dan secepatnya meresmikan hubungan dengan maksem ke jenjang pernikahan. Banyak yang baper melihat kemesraan pasangan yang berbeda usia 10 tahun ini, dan banyak yang mendukung dan mendoakan kebahagiaan Lun Maya dan Maxim. Sudah saatnya Lun Maya berbahagia dengan laki-laki yang baik dan setia, setelah penantiannya yang sangat lama. Terima kasih sudah bersedia mendengarkan saya Miss Fafa. Sampai jumpa lagi di berita heboh lainnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.